Hello. Lawm le ngual kong it ka Zomipihte i damkim tek hiam? Zomi le Zomi ka YouTube channel panin December ni 5, 2025 ni-in a thakin kong muak kik hi. Tuni-ah i news ngen dingte ahih leh SAC ten Zomi khat hong kaplupsak. Hakha ah kumpi nasem le ngaltaite vo aana tawh piasak. UFC hong tung ding December ni 7 Sunday ciang Halkha Chin Joshua Van le Brazil pa Alexander Pantoja kitum ding. Malaysia ah palikten Kawlngam mi 700 kim man uh a, tua sung panin Chin mi a kici 140 kim bang kihel ding cih thute ngenna kong nei ding hi. SAC ten Zomi khat hong kaplupsak. Buan khua mi Pa Ngo Vung pen a khua pan Kawlzang pai dingin deina mawtaw khat tuangin midang nih tawh a pai ahi uh hi. November 27 ni-in Thalmual Lamka pan Tuisau Phimpih Khaikam Kali cih tenga a pai dinga hong tuaksuk pen Thalmual Lamka kim paninah SAC te in thakhat thu in a tuanna mawtaw uh hong kap uh ahih manin tua lai munah Pa Ngo Vung pen SAC te thautangin ama pumpi tungah thumvei thautang na lut ahi. Tua hanginah Pa Ngo Vung pen gim mahmah a, tua laitakin mawtaw sunga a tuangte mawtaw nuai-ah kumin a manlang theithei inah mawtaw nuai-ah ngel uh a, mawtaw hawlpa in nakpi takin kiko in, "Na khawl un, na khawl un, ko pen PDF pawlpawlte ka hi kei uh hi, thautawite ka hi kei uh hi. Kote pen khualzin ngamvakte ka hi uh hi. Tua hi cianginah hong kap nawn kei un," ci-in nakpi taka a ot ciangin SAC Kawl ngalkapte a thau lot uh hong dai pah ci hi. Tua tak ciangin mawtaw hawlpa in ahih leh mawtaw a kizoma hawl ding ut nawn lo ahih manin Kali lam panin Pa Ngo Vung a dawn dingin vaikhauh ci hi. Tua tak cianginah Pa Ngo Vung pen Kawlzang a tun ciangin Kali Public Hospital ah kilakin a natna nasia mahmah ahih manin November ni 30 ni-in hong nusia cih thu kiza hi. Ama hong nusiatna hangin a kap a dah a zi a tate le a u a nau pawlpite khempeuh Topan heihnepna kicing hong piaksak ta hen. Hakha ah kumpi nasem le ngaltaite aana tawh SAC ten voh kipiasak ta. A beisa kalkhat hun lai-in December ni 1 ni khawng kim paninah Halkha khuapi ah SAC te inah kumpi nasem Wanthante le ngaltaite aana tawh voh piasak ci uh hi. Tua voh piaknate mun ahih leh Kanteng a kici munte inn hawlte ah kaikhawmin voh piasak uh hi. A pia mite i ngenna ahih leh i ut kei zong i ut zonginah aana tawh voh hong kipiasak ahih manin bangbang ahi zongin i ut kei zonginah piak kul hi ci hi. Ahi zongin Halkha ngam a kem le a uk nuam ahi amaute i mun CNA CNF te inah SAC te i kiteelna thu a vai a hong uh pen ka do uh hi, ka phal kei uh hi ci-inah statement tuma kha khat lai-in bawl ngei uh a, ahi zongin SAC te inah Halkha khuapi sungah nuamtakin election paipih in, tu-in Kumpi nasem Wanthante le Ngaltaite tung panin a masa penin voting kipiapia ta hi cih thu kiza hi. SAC te i ngamtatna le CNA CNF te i ngamtatna pen kibang pianpian hi. A kampi bek uh tawh ka dal uh hi, ka thukim kei uh hi ci-a, ahi zongin ah CNA te in ah Halkha khuapi pen tu dong ciang kap nai lo uh a, Halkha khuapi sungah mi vote a pia thei ding 20,000 val in vote pia ding hi cih thute zong kiza hi. Tua bek tham loin Chin Pyine, Chin State sungah SAC te in ah vote piak nadinga a ciapteh uh Halkha, Thantlang, Falam, Tedim, Tonzang hi munte ah election ka bawl ding uh hi ci-in ah tangkona nei khin uh a, Tedim ah zong ZNP, Zomi National Party te in ah vote piak kholhna nei khin ta cih thute kiza a, tu-in Halkha khuapi ah zong vote piak kholhna nei khin ta hi. December 28 ni hong tung taktakin ah hileh mipi khempeuh in vote a pia dingin SAC ten hong vaihawm ding uh a, tua hun ciangin ah bang ciang i tung tam maw? Hong tung ding December ni 7 ni ciang UFC kimawlna kitupna ah Hakha Chin Joshua Van le Brazil pa Alexander Pantoja kitum ding cih thu kiza hi. Joshua Van pen Kawlngam pana kitum ding ahi a, amah pen USA a om ahi hi. Joshua Van ahih leh a beisa UFC ah nga vei a zomin ngualzawhna a ngah ahi hi. Brazil Alexander Pantoja ahih leh ngiat vei a kizomin UFC kitupnapi ah ngualzawhna a ngahpa ahi a, leitung bup UFC kawngngak, ngualzawhna kawngngak a kep laitak zong ahi hi. Joshua Van in hih Brazil pa i championship kawngngak a tuh ding ahi hi. Tua hi a, Hakha Chin Joshua Van in bang danin kawngngak hong tuhsak zo tam maw cih mipite i lunglut mahmah ahi hi. Hih Brazil pa Alexander Pantoja pen amah i ngualzawhna sa a ente in ah a ngenna ah amah i lampi pen, amah i zat theih kuat pen a ngalte i ngawng panin ngek a, tua tawh ngualzawhna tam ngah pen hi kici hi. Joshua Van in hih a ngalpa siamna ngawng pana ngekcip a ngualzawhna a ngah sawm zel pen bang danin hong dal zo tam maw cih pen Joshua Van ah tu-in na kisin mahmah ta ding hi. Tua hi ciang a sawt lo-in ah hong tung ding thai ciang December ni 7 Sunday ni ciangin a kuan hong zo ta maw cih pen hong kitel ta ding hi. Tua ni dai khipkhip in i ngak kul ding hi. Malaysia palikte in Kawlngam mi 700 val man cih thu kiza hi. A beisa kal khat hun lai-in Malaysia ngam sungah ngaltai-a a omte ahi zongin, nasem a omte ahi zongin, ngamdang mi, Kawlngam mi sung panin ah mi 700 palik, Malaysia palikte in ah man uh hi. Tua huhau in kipawlna zum tuamtuamte phone kikhawl in ah, "Hong huh un, hong tan un," ci-in mipite nakpi takin a kiko uh ci hi. Tua Kawlngam mi 700 sung panin ah Chin mi a kici mi 140 kim kihel ci hi. Lungim lungkhamna Malaysia a om ka Zomipihte le Chin mite khempeuh le Kawlngam mite khempeuh Topan hong kem hen la, palikte khut sung a tung khinsate ahi zongin Topa in amah vangliatna tawh hong honkhia ta hen ci-in deihsakna thu kong ngetsak uh hi. Topa manlang theithei in hong honkhia in, UN card-te ngah in, ngam thumna a leng thei dingin Topa in thupha hong pia hen. Bek tham lo in ah, ei khualkhua ngamdang pan a omte zong khat veivei ciang umdan khawldan siam lo hiam ci-in phuai dektak zel hi. Social media khat veivei kimu thei a, Malaysia Zomite ahi zongin, Chin mite ahi zongin ah, pawi khat peuhpeuh a kibawl ciangin kitot le kilai ngentang vive ahih manin ah, ngam mite mit dongkholh mahmah hi ding hi hi. Tua man a zong kiman maw kithei lo hi. Tua ahih manin mi ngam mi lei-ah i um laitakin kidop siam ding le thungetna tawh i nuntak khinkhian ding hoih a, Topa lam enin hanna tawh nungta ni ci-in kong hanthawn nuam hi. Tuni-a i news ngen ding hi teng ahi hi. Hih YouTube a tawp dong hong ngaihsak a, hong ngak ngiungeute tungah nakpi takah lungdam hi. Subscribe hong bawlsakte tungah zong lungdamna hong ko phapha ing. Comment nong piaknate uh zong a vekin ka sim a, ka lungdam mahmah hi. Like tawh, share-te tawh ahi zongin ah tha hong pia in, ma hong panpih lai un ci-in a thakin lungdamna hong ko kawmin, tuni news ngenna hih ciang kong nei ding hi. Mai-a video ah kimu kik ni.